Peningar eiga ekki að skipta máli þegar kemur að því að tryggja fólki á landsbyggðinni sömu gæði og á höfuðborgarsvæðinu. Þetta segir forseti Íslands. Það sé skylda ráðamanna að hlusta á þá sem vesturðu út í óveðrinni vikunni. Forstjóri Rarik segir fulla ástæðu til að skoða að fjölga varaaflstöðvum eftir óveðrið. Lang flest heimili eru komin með rafmagn aftur en mörg þeir eru tengd varaaflsvélum. Loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna lauk í Madrid í dag. Niðurstaðan hefur valdið vonbrigðum. Ráðstefnustjórinn segir heimsbyggðina bíða eftir áþreifanlegum lausnum. Meirihluta íbúa ítölsku borgarinnar Brindisi var gert að yfirgefa heimili sín í morgun vegna sprengju úr fyrri heimsstyrjöldinni. Þetta fjölmennasta rýming á friðartímum á Ítalíu. Undanfarna sunnudag hefur ungur maður boðið upp á aðventugraut í Breiðholti. Hann segir fólk ánægt með framtakið og býður upp á möndlugraut næsta sunnudag. Komið sæl. Nauðsynlegt að læra af þeim aðstæðum sem komu upp í óveðrun í vikunni, þetta segir forseti Íslands. Talsverða fjárfestingu gæti þurfti þess að bæta stöðuna. Gífurlegt óveður geisað á landinu í vikunni og fordæmalausar aðstæður komu upp. Rafmagnslaust varð á stórum landsvæðum, fjarskiptasamband lá niðri og yfir 1000 manns unnu að björgunarstörfum. Forseti Íslands segir að þarna hafi Íslendingar séð hversu landið harðbýlt og náttúru öflin óblíð. Ljóst sé að björgunarsveitir hafi unnið þrekvirki. Einvalalið lagði allt sitt af mörkum við Núbá, þar sem harmleikur varð. Þessu fólki eigum við svo mikið að þakka. Við fundum það enn einu sinni hversu mikinn fjársjóð við eigum í björgunarsveitum landsins. Og það svo margt sem við getum rifist í dagsins önn, en á þessum stundum finnum við líka að þegar ábjátar, þá skulum við standa saman. Og mér finnst að það hafi tekist núna. Guðni segir að það hafi verið skynsamlegt af ráðamönnum þjóðarinnar að fara norður til þess að kynna sér aðstæður þar. Nauðsynlegt sé að læra af því sem gerðist. Og það skylda þeirra sem í þeirri stöðu að geta bætt úr. Að hlusta á fólk sem hefur af eigin bitru reynslu núna lent í þessu og ég alveg þess fullviss að ráðamenn munu sína í verki að fólk vill bæta úr því sem þarf að bæta og það á að vera viðráðanlegt og við verðum líka að finna þótt við búum nú langflest hér á suðvesturhorninu Íslendingar að aðstæður geta verið þannig víða land að það þurfi að leggja í talsverðar fjárfestingar til þess að tryggja fólki það sama og við njótum hér hita, rafmagn, birtu og hil í húsum og þá eigum við ekki að horfa í krónur og aura og höfðatölu. Forstjóri Rarik segir fulla ástæðu til að skoða það að fjölga varaaflstöðvum eftir óveðrið sem gekk yfir landið. Viðgerðum á raforkuflutningskerfinu lýkur væntanlega ekki fyrir næsta sumar. Svo til öll heimili eru komið rafmagn aftur eftir óveðrið í síðustu viku. Fjölmörg heimili eru þó tengd varaaflsvélum og nokkrir bæir eru enn án rafmagns á Norðurlandi eystra. Þá sér varðskipið Þór ennum að framlega rafmagn á Dalvík fyrir alla almenna notkun. Forstjóri Rarik segir mjög mikið ógert í lagfæringu á kerfinu. Ég gerir ráð fyrir því að þurfa að skammta sérstaklega á norðusturhorninu og á Dalvík. En hvenær þetta kemst í lag, vitum við ekki nákvæmlega. Þetta verður komið allavega þannig að það svona til bráðabirða núna, fljóta eftir helgina. Dalvík og norðusturhornið ekki fyrir seinna í vikunni, en síðan kemur í rauninni endanleg viðgerð ekki fyrir jafnvel næsta sumar. Tryggvi segir að rafmagnsleysið í Húnaþingi vestra skýrist á því að aðveitustöðin þar, sem ekki yfirbyggð, hafi lent í mikilli seltu. Ekki hafi orðið bilun í línukerfinu. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir iðnaðarráðherra sagði Silfrinu í dag að fjölga þyrfti varaaflstöðvum. Gagnrýnt hefur verið að víða hafi ekkert varaafl verið þar sem það þurfti þegar rafmagnið fór.
Ég held að það sé full ástæða til að skoða þá svona heilt yfir að þar sem flutningskerfið ekki með tvöfaldöryggi að þar megi skoða fleiri varastöðar. Voru mistök að selja varastöðar fyrir einhverjum 5 árum síðan? Þú ert nú væntanlega að vísa til varastöðar sem að voru staðsettar á Rangárvöllum og voru áður í eigu Landsvirkjunar sem voru þá fyrst og fremst fyrir byggðalínu. Voru settar upp á sín tíma þegar var verið að byggja upp við byggðalínu kerfið. Ef að þær hefðu verið staðsettar þar akkurat núna að þá hefðu þær ekki komið að neinu gagni vegna þess að það var fullt afl á Akureyri. Margir eru mjög vonsviknir með sameiginlega yfirlýsingu frá loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem lauk hádegisbilið í Madrid í dag. Hún þykir útvötnuð og ekki standa undir einkunnar orðum ráðstefnunar sem eru tími til aðgerða. Evidentemente es triste no haber podido llegar al acuerdo final, estuvimos tan cerca. Pero agradezco todos los esfuerzos y las largas horas por tratar de alcanzarlo. Pero claramente no es suficiente. El mundo nos está mirando y espera soluciones concretas mayores por nuestra parte. Por eso no estamos satisfechos. Umhverfisverndarfólk hefur margt lýst áhyggjum og segir að þjóðir heims horfist ekki augu við bráðavanda sem sjá megi allan heim, líka á Spáni, þar sem hætta sjá að stór svæði geti orðið eyðimörk vegna lítillar úrkomu. Við megum engan tíma missa, aðgerðir nú var krafa mótmælenda í Madrid þar sem að 25. Loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna lauk í dag. Fögur orð og alþjóðasamningar sem ekki staði við duga engan veginn. Ný skýrsla umhverfisstofnunar Sameinuðu þjóðanna sýnir að bilið milli raunveruleikans og þeirra markmiða sem þjóðir heims hafa sett sér allt of breytt. Einn höfunda skýrslunnar William Mumo. It just keeps getting worse and worse as we learn more and more because things are getting worse. That is, this is not just some creeping problem that will be future generations. It is accelerating every single day from what it was before. William Mumo segir of lítið hafa verið gert til að ná markmiðum að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda árið 2030 þurfum við að draga saman næstum helming frá því sem var 2010. That's why we have to go down by 7.6% a year. Á meðan þjarkað var í Madrid, reynir Javier Egean að bjarga möndlutrjám á landi sínu í Murcíu á suðaustur hluta Spánar. Langvarandi þurrkur herjir ekki aðeins á Spán og Portugal við Miðjarðarhafið. Gildir hið sama Baleareyjar, Sardiníu, Sikileyju, Möltu, Krít, Kýpur, Ítalíu og Grikkland. Hætta á að stór svæði breytist í eyðimerkur. Möndlutré þurfa ekki mikið vatn, en þau þrífast ekki án þess, frekar en annar gróður. El factor limitante primero es la falta de agua. Cada vez llueve muchísimo menos. El desierto se está acercando. Javier Egean ætla þú ekki að láta deigan síga. Esta es mi tierra, esta es la finca de mi familia. Tengo que luchar porque esto sea algo que pueda permitir que podamos vivir aquí. Óttast að 3/4 Spánar geti orðið að eyðimörk ef þurrkar halda áfram. With this climate change, it is expected to rain less. We are already in the limit between semi-arid and arid regions. Arid like the Sahara. Hitastigið hækkar, úrkoman minkar. Water is scarce. So if we are using it too much, so then we will have a problem. Svo þegar rignir það úrhelli, mannskaða veður eins og í haust. Úrhelli eins og í september getur gert ástandið verra, gróður og frjósamur efsti hluti jarðvegsins skolast í burtu. Juan Buendía telur að hann verði hinsti bóndin í fjölskyldu sem hefur lifað af sítrónurækt mann fram að manni. Yo creo que voy a llegar a 15 años más seguro, pero sí que es verdad que mi hijo no van a continuar. Todo el agua que el almendro recibe es la que cae del cielo. Lo único que podemos hacer es sacar al santo del pueblo en procesión y rogar para que llueva. Javier Egean
bíður þó ekki bænheyrnar aðgerðarlaus. Guð hjálpar þeim sem hjálpar sér sjálfir. Lo primero que hago diferente es la plantación hacerla a curva de nivel. No geométrica, línea recta, no. Curva de nivel. Adaptarme al terreno. Það var ekki venjuleg þoka sem lá yfir Sarajevo í Bosníu í síðustu viku. Þetta er loftmengun svo alvarleg að borgaryfirvöld vöruð fólk við því að vera utan dyra. Halldór Þorgeirsson, þú ert formaður loftslagsráðs og þú hafðir yfir umsjón með samningaferlinu um Parísarsamkomulagið 2015. Þessi niðurstaða í Madrid, hún lítur að vera mikil vonbrigði. Hún er vissulega vonbrigði og hún er ekki í neinu samræmi við þann raunveruleika sem er að gerast í hagkerfinu. Þannig að þetta endurspeglar ekki þann metnað sem er að koma fram. Og þetta er allsendis ófullnægjandi. Því ber hins vegar að fagna að ríkin náðu samstöðu um mörg mikilvæg mál og náðu töluvert langt áfram í því að semja um regluverk um viðskipti með losunaheimildir. En hverjar telur þú helstu ástæður þess að loka yfirlýsingin er svona útvötnuð? Þessi samningar byggja raunverulega að þetta eru allir að vera, þetta er allt byggt á samkomulagi einhvert einasta orð. Þannig að það er mjög auðvelt fyrir þau ríki sem að vilja ekki ganga eins langt að halda aftur að þessu. Það er fyrst og eins, það er stóru ríkin sem hafa raunverulega ekki þann metna sem til þarf núna. En mann virðist sem mikill meiri hluti almennings á Vesturlöndum sé fylgjandi skilvirkar aðgerðum í mengunarvörnum. En það er svona eins og stjórnvöld dragi kannski eitthvað lappnar, er það þín uppnáð líka? Ekki í öllum tilfellum og það sem er raunverulega að gera raunhagkerfið er að færast yfir í lágkolefnishagkerfi og það er að gerast mjög hratt, ekki nógu hratt. Þannig að og þrýstingurinn er að aukast vegna þess að við erum að sjá myndbirtingu þess að vanda allt í kringum okkur en lausnirnar eru líka mjög spennandi þannig að það er mikill stuðningur við þessa breytingar sem þarf að gera. Næsta loftslagsráðstefna, hún verður í Glasgow eftir eitt ár. Hvað þarf að gera fyrir þann fund? Það verður á brattan að sækja fyrir Breta en þeir hafa núna fullt umboð til þess að og það er minni en ár sem er hafa til þess að það er á þeim tímapunkti sem að ríkin þurfa að leggja fram endurskoðuð þjóðarframlög og að lýsa sinni sín á því hvernig þau munu ná kolefnins hlutleysi. Takk fyrir þetta. Takk fyrir komin, Halldór. Útgáfa á svokölluðum grænum skuldabréfum hefur stór aukist á undanförnum árum. Ráðgjafi ábyrgar fjárfestingar segir Ísland geta orðið fyrst þjóða til að gera alla útgáfu ríkisskuldabréfa græna. Græn skuldabréf er eins og önnur hefðbundin skuldabréf nema því leiti að votta er að andvirði útgáfinar renni til umhverfisvænna verkefna og aðgera gegn loftslagsbreytingum. Heildar verðmæti útgefinna grænna bréfa hefur fimmfaldast frá 2015. Meðal þess sem hægt er að fjármagna með grænum skuldabréfum eru verkefnum að draga úr útblæstri gróðurhúsalofttegunda vistvænar byggingar og umhverfisvænar samgöngur. Núna hafa verið gefin út skuldabréf á Íslandi græn og sjálfbær fyrir 26 milljarða króna. Í heiminum er þetta mikil sókn, það er orðið 2% af öllum skuldabréfamarkaði heimsins sem eru núna 250 milljarðar dollara í grænu skuldabréfaútgáfum á árinu í ár. Á Íslandi eru græn skuldabréf 1% af heildarútgáfu en Landsvirkjun, Reykjavíkurborg og Orkuveitan hafa gefið út slík bréf. 12 ríki hafa gefið út græn skuldabréf. Kristján segir að íslensk stjórnvöld ætti að gera alla ríkisskuldabréfa útgáfu græna og full fjármagna þannig loftslagsáætlun sína. Já, til þess að árangur náist gegn loftslagsbreytingum þá þarf að virkja kraftamarkaðarins. Þar koma til græna fjárfestingar og græn skuldabréf hluti af grænu fjárfestingu. Með því að íslenska ríkið stígi fram og sýni að sé mjög mikil alvara í loftslagsmálunum og komi þar með græna skuldabréf útgáfu, þá getur það haft mikilvægt frumkvæði inn á markaðin. Við spáum stór aukinni útgáfu og við sjáum að þjóðir hafa gefið út græn bréf eins og til dæmis hérna Írland og Holland. Þannig finnst mjög líklegt að ríkið horfi til þess að gefa út græn skuldabréf en hvort að öll fjármögnun ríkisins í skuldabréfum getur orðið græn, það verður tíminn svolítið að leiði ljós. Hvað stendur stjórnvöldum fyrir þrifum? Hvað var þar útgáfa á slíkum bréfum? Ég held ekki neitt. Ég held að þetta bara vinda sér í málið.
Snarpur jarðskjálfti, 3,5 að stærð, var rétt fyrir klukkan 8 í morgun og fannst greinilega á Reykjanesskaga og höfuðborgarsvæðinu. Hrina skjálfta hófst við Fagradalsfjall klukkan 10 mínútur í 8 í morgun. Nokkrir minni eftirskjálftar fylgdu í kjölfarið. Í tilkynningu frá veðurstofunni segir að jarðskjálftar séu algengir á þessu svæði. Íslenski lífeyrissjóðir get gert betur þegar kemur að því að fjárfesta í umhverfinu og grænum verkefnum. Þetta segir norskur sérfræðingur. LSR fagnaði 100 ára afmælisinn í lok nóvember. Á morgun verða fundi sem sjóðurinn stóð fyrir í tilefni afmælisins var Philip Rippmann sjóðstjóri hjá norska lífeyrissjóðnum Storebrand á meðal fyrirlesara. Hann sagði Storebrand hafa skýra framtíða sín. Meira væri fjárfest í fyrirtækjum sem hugsuðu umhverfið og hefðu jákvæð áhrif. Fjárfestar sem hafi haldið sig við kolafyrirtæki hafi á móti tapað miklu á undanförnum árum. Så för oss så handlar det om att ta bättre investeringsbeslutningar. Det handlar om att se mer av den information som är där ute när vi gör investeringar. Det handlar om att det är den rätta tingen att göra samtidigt som det är det smarta att göra. Så det tränger inte att vara att det kun den ena eller den andra ska vara i en harmoni. Och för oss så handlar det också om sånt som det visar på filmen att det handlar inte bara om hur mycket pengar du sitter igen med på slutet av dagen, men vad slags värn du önskar gå i pension. Þá segir Rippmann að Íslendingar geti gert betur. Absolut, jag tror det handlar om är att vi må begynne ett sted. Och alla marknader och alla land har olika nivåer och har begynt på olika tidspunkt. Men det handlar om att begynne, det handlar om en transition. Det handlar nog om att vi har ett rammeverk, alltså vi har Sustainable Development Goals. Så vi vet hvor vi skal. Så da handler det bare om å øke farten. Rúmlega 50.000 manns var gert að yfirgefa heimili sín í ítölsku borginni Brindisi í morgun. Ástæðan var sprengja úr seinni heimstyrjöldinni sem fannst á dögunum og var aftengd í morgun. Ítalskir fjölmiðlar segja þetta fjölmennustu rýmingu og friðartímum í landinu en meiri hluta borgarbúa var gert að yfirgefa heimili sín. Talið að sprengjan sé bresk og hafi verið varpað á borginna árið 1941 í seinni heimstyrjöldinni. Í henni vorum 40 kíló af dínamíti. Skiptaskoðanir voru meðal íbúa vegna þessa mikla viðbúnaðar. Speriamo bene, la paura nostra è che qualcuno se ne possa approfittare. Perché dobbiamo lasciare le finestre aperte, le tapparelle abbassate. Per fare tutto questo falso allarmismo, che era 65 kg di tritolo, in 10 giorni è stata spostata, hanno solamente fatto spostare quelli ovviamente del circondariato, non che ha messo 53.000 abitanti fuori della zona. Fólk á aldrinum 18-24 ára á hlutvarslega fæsta snjallsíma, samkvæmt nýrri norrænni könnun. Ungt fólk í nágrannalöndunum kýs í auknum mæli minna áreiti frá símum. Í fyrra áttu 92% ungmenna á aldrinum 18-24 ára snjallsíma. Á þessu ári hefur þeim fækkaði 87%. Samkvæmt könnun Deloitte sem náði yfir Svíþjóð, Noreg, Finnland og Danmörku fjölgar þeim sem eiga snjallsíma jafnt og þétt með hækkandi aldri. Og aldurshópurinn 35-44 ára trónir á toppnum. Í þeim hópi eiga 96% snjallsíma. Þeim fækkar svo aftur eftir því sem árin færast yfir og af þeim sem eru 65-75 ára eiga 89% snjallsíma. Hjá símanum voru takkasíma 9% af öllum seldum farsum í fyrra. Í ár eru þeir 11%. Hjá Elko voru takkasímar 17% af öllum seldum farsum í fyrra. Í ár eru þeir 14%. Við höfum ekki fundið fyrir þessu. Ef eitthvað er að þá er þessi aldurshópur að auka við sig í snjallsímunum frekar en öfugt. Þekkið einhvern sem á takkasíma? Já. Bara kannski ömmur og afar og það. Ekki mikið vín. Hafið þið eitthvað heyrt ungt fólk sé að fá sér takkasíma? Nei, ekki heyrt það. Ekki mikið. Mér finnst þetta er svolítið skrítið að heyra þetta en ég held að það væri náttúrulega bara alveg farið. Nei. Eða þú veist, bara mömmu mín að vinna sími. Hefur einhverju trú á því að takkasímar sé að fara að koma sterkir inn hjá ungu fólki? Nei, ég held ekki. Ég þekki eitt hérna sem að átti hérna á tímabili og honum fannst það bara mjög þægilegt. En flestir eru nú held ég ennþá bara með snjallsímar sko. Í könnuninni er yngsti hópurinn líka sá sem segist finna fyrir hvað mestum aukaverkefnum vegna símanotkunar og er það talin ein af ástæðunum fyrir því að notkun fer minnkandi. Það kemur svona bylgja móti bylgjunni svolítið, það bara svona, viðst, fólk fær nóg af því sem er svona út allt og þarna, viðst, og kannski er þetta líka bara svolítið
svolítið overstimulation. Fólk bara búið að fá nóg kannski af að öllu stressinu sem tengist snjallsímanum alltaf að vera tengd og þannig. Vilja smá bara vera smá frjáls. Þótt meginmarkmið vísindamanna á Suðurskautinu sé að rannsaka jökla og höf verða þeir oft vitna því sem drífur á daga dýranna sem þar búa. Þannig eru kínverskir vísindamenn mittni af átökum mörgæsa og skúm á dögunum. Ísbrjóturinn Sulong 2 komst á leiðarenda að Xiangxiang rannsóknastöðunni á Suðurskautslandinu undir lok nóvember. Þar var fyrir annar ísbrjótur sem einnig kallaður Sulong, enda rannsóknastöðun svo önnur stærsta í eigu kínverja á Suðurskautinu. Þetta 37. kínverski rannsóknarleiðangurinn á svæðinu, en jöklar og haf eru meðal þess sem rannsakendur kanna. Dýrin sem á svæðinu búa eru því orðin nokkuð vön veru ísbrjóta og virðast þessar aðleimörgjarsir að minnstakosti ekki kippa sér mikið upp við nærveru rannsóknarfólksins sem tók þessar myndir. Mörgjarsinum var hins vegar meira uppsiga við skúmana tvo sem gerðu sig heimankomna á ísnu. Skúmandir virtust meira fyrir mörgæsunum en ísbrjótarnir og þeim tókst með sameiginlegu átaki að hrekja skúmana á brott. Þeir verða því að finna sér annan dvalarstað á þeim 14 milljónum ferkilómetra sem Suðurskautið telur. Við fáum reglulega útborgað þegar við heyrum hlátrasköllin í garðinum, þetta segir stofnandi Raggagarðs í Súðavík. Í nær 15 ár hefur hún verið í fararbroti við að byggja hann upp. Ég gekk með þessu hugmyndans lengi. En svo eftir að sonur minn dó, hann Ragnar Freyr Vestfjörð, þá einhvern veginn hugsaði svo, ef ég fer á stað með þetta, ætli ég eyða tímanum sem ég annars átt með honum í þennan garð. Vilborg, sem jafnan kölluð Bogga, ætlaði fyrst að gera garðinn alfarið úr rekavið, en vegna regluna leiksvæði þurfti hún að kaupa stöðlu leiktæki. Þannig það var farið í það að safna pening og með kleinu bakstur meðal annars. Bogga bakaði 3,8 tonn af kleinum á meðan hún bjó í Súðavík. Þá hefur garðurinn fengið styrki víðsvegar að og því vaxið smám saman. Bogga býr nú á Akureyri en kemur hvert sumar vestur á samt Halldóri manni sínum til að taka til hendinni. Þegar búið verður að malbeika bílastæðið næsta sumar áætla hjónin að garðurinn verði svo til tilbúin. Þetta búið að taka tíma, blóðsvit og tár stundum en Við fáum reglulega útborga við hjónin og við hinn þegar við heyrum hlátrasköllin í krökkunum og fullanum fólkinu. Það eru hæstu laun sem hægt er að hugsa sér held ég. Nánar verður fjallað fjölskyldugarð Vestfjarða, Raggagarð, í Landanum klukkan 8. Á þessum þriðja sunnudegi aðventu er jólaandinn allsráðandi. Að minnsta kosti í Breiðholti, þar sem ungur maður bauð gestum og gangandi upp á heitan graut í frostinu. Viljið þið ekki graut? Ávaxtagrautur að hætti gamla skólans. Jóhann Helgi Sveinsson hefur síðustu mánuði boðið Breiðhyltingum upp á ýmis konar veitingar á förnum vegi. Herri, ég var með félaga mínum einn daginn og hérna okkur fannst eitthvað sniðugt að fara eða gaman að fara út, heldum upp á kaffi og buðum fólki að fá sér kaffi bara sem átti leið framhjá hérna uppi bakvið Hólagarð og hérna síðan þá hefur bara svona með reglulegu millibili skellt okkur út og boðið upp á eitthvað svona. Og aðventunni hefur hann boðið upp á graut á sunnudögum. Fyrst hafragraut, svo grjónagraut og í dag heimagerðan ávaxtagraut. Þá kveikir hann auðvitað á aðventukertum. Og næsta sunnudag verður hann á sínum stað í Breiðholtinu. Við ætlum að vera hérna á torginu fyrir utan Austurberg og hérna bjóða þar upp á möndlugraut og hérna það verður vinningur í möndlugrautnum eða mandla. Þannig að hérna sá sem fær í möndluna, hann fær einhvern veglega glaðning. Og Árbæjarsafni var margt manninn þar sem fólk ýmist gæti sér á ristuðum möndlum, lék sér í snjónum eða heilsaði upp á jólasveina. Ertu búin að sjá einhverju jólasveina? Tvo, þrjá. Hvað eru að gera? Stela, kjöti, bjú og kerti. Og hvað ætlar þér svo að gera næst hérna? Elta þá. Og fólk lét kuldan ekki stoppa sig og dansaði kringum jólatréð. Þá að veðri, það áframhaldandi norðlæg átt í kortunum víða nokkuð stíf, einkum landið norðvestanvert og við
suðausturströndina. Éljagangur norðan og austanlands en bjart sunnan og vestantil. Frost allt að 8 stigum. Sigur Jónsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Í íþróttum á sunnudegi hittum við Má Gunnarsson sund og tónlistamann sem afrekaði það í síðustu viku að vinna jólalagakeppni Rásar 2 og vera valinn íþróttamaður ársins úr röðum fatlaðra á einum og sama deginum. Síðan allt inni hefur það bara verið að gerast að ég hef verið að detta inn á velunarpall og inn í úrslit og á stórmót og mér finnst það bara flott sko. Holland og Spánn mættust í úrslitum HM kvenna í handbolta í dag. Dómari leiksins tók umdeilda ákvörðun á lokasekúndunum. Olísdeildin í handbolta, enski boltinn, golf og fleira í íþróttum hér handan við hornið. Og það var helst í þessum fréttatíma að peningar eiga ekki að skipta máli þegar kemur því að tryggja fólki á landsbyggðinni sömu gæði og á höfuðborgarsvæðinu, þetta segir forseti Íslands. Það sé skylda ráðamanna að hlusta á þá sem verst urðu úti í óveðrinu í vikunni. Forstjóri Rarik segir fulla ástæðu til að skoða að fjölga varaaflstöðvum eftir óveðrið. Langflest heimili eru nú komin með rafmagn aftur en mörg þeirra eru tengd varaaflsvélum. Loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna lauk í Madrid í dag. Niðurstaðan hefur valdið vonbrigðum. Ráðstefnustjórinn segir heimsbyggðina bíða eftir áþreifanlegum lausnum. Meirihluta íbúa ítölsku borgarinnar Brindisi var gert að yfirgefa heimili sín í morgun vegna sprengju úr seinni heimsstyrjöld. Þetta fjölmennasta rýming á friðartímum á Ítalíu. Undanfarna sunnudag hefur ungur maður boðið upp á aðventugraut í Breiðholti. Hann segir fólk ánægt með framtakið og býður upp á möndlugraut næsta sunnudag. Þessum fréttatíma nú lokið og það komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu tíðindi má alltaf finna á vefnum okkar rúf.is. En við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Við segjum þetta gott að sinni verið sæl. Rúf í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast víða og hittir fólk sem að gera margt skemmtilegt og áhugavert. Í þáttunum fyrir alla muni heimur íslenskra sögu og sagna kannaður í gegnum staði og muni sem tengjast sérstökum atburðum. Maigret bresk sakamálamynd franska leynilögreglumanninn Jules Maigret. Árið 1955 og Maigret eltist við raðmorðingja. Jurtasmjöliki bragðgott og ódýrt og allur bakstur auðveldari úr jurtasmjöliki. Ég myndi segja að þú bakað minni sex ástu varst ekkert myndaleg.